Welcome! Bienvenue sur Chanel Anglais tout partout. Oubliez, je dis, nous allons parler au bel coup, c'est 5 Haitian Proverbs in English. 5 proverbes haïtiens en anglais. Donc, il faut apprendre bagage en anglais parce qu'on va apprendre anglais. T'as oublié que vous allez faire qu'on y a, bah nous on dit thumbs up, on dit like, et puis share the video, partage la vidéo et puis on va venir directement pour expliquer 5 ou enseigner 5 proverbes haïtiens en anglais. Good, I'm back now. Okay, 5 Haitian proverbs in English. The first proverb that we have is beautiful. I think everybody knows beautiful. Beautiful woman means trouble. Beautiful woman means trouble. Ça veut dire. Est-ce que vous avez dit belle femme signifie problème? Vous êtes haïtien, pas vrai? You are Haitian. Vous pensez ça veut dire? Mais on dit belle femme ou bien belle femme signifie problème. Comme on dit ça. Qui peut me dire là? Qui proverbe? Qui proverbe? Ok. Donc on dit ça, oui. Est-ce que vous d'accord? Do you agree? Belle femme, belle malais. C'est comme ça on dit ça en anglais. Belle femme, belle malais. Avant, vous allez deviner pour moi. Deuxième. Là. Trying to make the end meet. Ça veut dire. Trying to make the end meet. Ça veut dire essayer, faire, end le dit. Fin, meet le dit rencontrer. Ça n'a pas de sens. There is no sense here. Comme vous allez traduire ça là. Ça, un bon créole haïtien. Il le dit. N'a bad l'eau pour ne faire bé. L'eau dit n'a bad l'eau pour ne faire bé. Wap dit trying to make the admin. Oh yo, I'm trying to make the admin. N'a bad l'eau pour ne faire bé. Y'a moun qui bala kopop dit bagay sa ou même parce qu'il parle même bagay sa ou. Trying to make the admin. Non, il parle même bagay sa ou. So here, number 3. Better ugly than ever. Better ugly than ever. Better ugly than ever. Ça veut dire que ça. Aïtien souvent répéter bagay sa, mais gen moun tout ki pa jam répéter le tout. Sou pa jam répéter le fèm konnen nan commenter, sou toujou répéter le fèm konnen. So better ugly than ever. Fè di ki sa? Aïtien gen moun ki bala kon sa menm. Ki di? Pito nou led nou la. Tansi yo pè mouri, oui. Yo pè mouri, pito nou led nou la. Okay, after one sorrow, more sorrows. Pen, chagrin, pen. Après, on pense sur l'autre pen, mais comme dégagez ça en bon créole, qui pouvait baisser? Oh, okay. After one sorrow, more sorrows. Vous dites ça? Hein? Derrière mon gen mon. Il y a peu de monde qui dit comme ça. Derrière mon gen mon. Mes amis, nous sommes parler en anglais parce que ici on est où qu'on dit. OK, a child is the poor man's consolation. Ça veut dire ça. Où est ça, oui? Poor man, child. Ça un bon col haïtien. Ça veut dire qui ça? Malheureux. Fait petite pour dol poser. Malheureux fait petite pour dol poser. Vraiment, vraiment facile. Let's go now. On va essayer de prononcer. Beautiful woman means trouble. Belle femme, c'est belle malin. Trying to make the head meet. Not bad look pour ne faire bien. Better ugly than ever. Pito nous, let nous là. After one sorrow, more sorrows. They are money money. Our child is the poor man's consolation. Malheureux, fait petit pour dol poser. Merci tout le monde parce que vous avez like vidéo ça, ou apprécié, ou fin gade vidéo. Pas oublier, n'a pote vidéo pour chaque jour. Ben notice, thumbs up ça, ou bien petit like là. Ça va plus facile pour nous connaître.
like là et puis partager vidéo pour tout le monde. Thank you, on va venir pour l'autre vidéo.